Horas madihita saluhutna. Adorak somarsaur hita dohot hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohok dame nasian debata amata dohok sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe turpuk jamita di pertangiangat di bagasa tikion tarsurak do di 2 Musa 22 ayat 114. Hujaha majo isini turpuki tutonga-tongata jala tapeti hukma di bagasa rohat tabi. Sokonom ma didok. Alai dung di ida bangsoi lilingna asa tua si Musa siad duluki merluhuk ma bangsoi manopok siaron. Ninna mamaddo ibana. Hehe maho bahem madihami debata akan namang luho kami. Edakku boto namar hua hami manak si Musaon. Bawa namanugi ho kami ruar siat tanu misir. Dungi didok siarom ma madok nasida. Tanggali hamu ma ating-ating sere akan dipinggol ni jol mamuna anak muna dohok buru muna. Jala pabuak kamu ma akai tuau. Jadi sadok bangsoi masih tanggal ating-ating nasere akan dipinggol nasida be jala dipabuat dui tu siaron. Dungi di jalo ibana ma akai siat tangan nasida laos disinga marupana dohok panurat. Ima disuman mabahen sada lubu tuangan. Dungi didok nasida ma omma debatamu ale Israel naung manugi hoko ruar siat tanu misir. Jadi dung diidasi Aron lubui laos dipajok masa langgatan dia depanna. Jala mertiting masyaron madok mersuguk ma ari raya di Jahoba. Dungi dipasuguk nasida mamanuguk nai hehe laos dipelehum ma akapelian situtungon dibuan huhut akah pelian hamulateon. Dungi hudul be mabangsoi marmanganan dohok marminuman hehe musena sida laho manotore. Dungi roma hata ni Jahoba tu si Musa lao mahutuat ay nunga marrohamago bangsomi na tinagihommu ruar siat tanu misir. Tibunay na sida manibil siat dalan na kupatuluhot tu nasida. Nunga dibayan nasida di nasida sa dalubutuangan. Nunga pola marsoba dohok mamili nasida tu si. Jala nunga pola didok omma debatamu ale Israel akanong manugi hoko ruar siat tanu misir. Dungi romuse hata ni Jahoba tu si Musa. Nunga manada rohaku di bangsoon jala idama tung natakang do rohani bangsoon. Nuaik pe loas maau asa marsigorgor rimasu mangonai tu nasida. Jala huripason nasida. Asa hohu bain gabi bangso na bulun. Alai marhuraja ma anggo si Musa di adupan ni Jahoba di batana. Ninna ma buasa matung marsigorgor rimasmu ali Jahoba mida bangsom nauk tinugihommu ruar siat tanu misir marhite sian hagugugudang dohok marhite siat tangan na marhuaso. Buasa matung dohon ni halak misir songonon mabahen nasida marhinamago ubay ditugihon nasida ruar asa bunuon na nasida di duluk jala ripasonon na nasida sian atas tanuon. Marpangulahi maroham sian parpiar-piar nirimasmu. Saya marpamuati maroham taringot tujea nanaing pasunggopommu tu bangsom. Saya marningok maroham di si Abraham, di si Ishak, dohot di si Jakob akan aposomi. Nunga pola maruari hotu dirim merbagahut tu nasida. Ahu patoropon suguk pinok parmuna songo bitang akan di langit. Jala sadok tanoon naung hu perbaga-bagay ikkol lehonok kudoi tu pinok parmuna bahen partalian na rodi saliling-liling na. Jadi merpemuati ma rohani Jahoba taringot tu hinamago naung nilubahon na naing bahenon na tu bangsona. Ima sahakna.
Donga saha persiaon di bagasa Tuhatta Yesus, juk do alani na susabar, gabi makorhon harugian. Ala susabar pai mahol lapu merah, gabi diterobos ma. HP naso pamotuan na, nunga adong petugas lantas di julu. Dicegak may bana laos ditilang. Maksud na hiyan nek katok do, ubay na diterobos. HP gabi terlebat. Alani na sopatu tu aturan lalu lintas. So ngoni marupaning salah satu contoh alani na susabar gabi makorhon harugian. Donga saha persiaon ditrupukope dak sabar be bangso Israeli pai maho si Musa tuat siad dulu Sinai. Didapot tun nasida masih Aaron laos didok bangso ima asa dibaid debata si sobaun nasida. Ditanggali ma akka ating-ating sere na dipinggol ni Jolmana, anak konna doho beruna. Seluruh bangsa itu menanggalkan anting-anting emas yang ada pada telinga para istri, anak laki-laki dan perempuan. Jala dibentuk mai, manang disinga, gabi sada lubu tuangan. Ima disobba nasida gabi di batana. Didok naking ditrupukon. Omma di batamu ale Israel, naung menugi hoko ruar siat tanu Misir. Ima na dia ofati. Di pajok si Arom ma sada langgatan di adupan ni lubu tuangani. Dungi di pilihon bang soima akka pilihan si tutungon, doho pilihan hamoleateon. Laos mga minum ma bang soi di si, jala manotori ala lasnya rohana. Mernidai muruk ma debata, didok ma tu si Musa, nuaik pe, loas ma au, asa marsigorgor rimasu, mangonai tu nasida, jala huri pason nasida, asa hohu bahen, gabi bangso nabulun. Muruk debata ala nunga marakup debata di ban nasida. Nunga digana jala disoba bangsoi debata gana-ganaan. Dak setia be bangso itu debata Jehovah, naung manugihun nasida, haruar sian perhatubanan Misir. Gabi disakapi debatama, naing mangaripason, manang membinasakan bangsoi, alani hatakkangun nasida. Jadi, alani nasusabari nasida, gabi dilausi nasida do, lomoni rohani debata, gabi muruk ma debata, pola naing ripasonon na bangsoi. Donga saha persiaon, alai ubegi diuji si Musa mamangilit debata, anggiat merpemuati rohana, taringot tujea na naik pasunggopon ni debata tu bangsonai. Didok si Musa do diterpukon. Buasa matung marsigorgor rimasmu li Jehovah mida bangsom, nauk tinugihom muruar siat tanu Misir, marhite sian hagugun, godang, doho marhite siat tangan na marhuaso. Buasa matung dohono ni halak Misir songonon, ubahid ditugihon nasida ruar, asa bunon na nasida diduluk, jala ripasonon na nasida sian atas tanoon. Say marningok maroham di Abraham, di si Ishak, doho di si Jacob, akka na posomi. Nunga pola marwari hotu dirim, marbaga hotu nasida. Imana kaing na tebege be 10 sada 110 tuy. Ubege elekele ni si Musai, gabi merpemuati marohani Jehovah, taringot tu hinamago, nanaing bahenon na tu bangsonai. Artina, sudah ma diuhum debata bangsonai. Songoni mataida diturpukon, kecewa mardonga muruk do debata, marnida bangsonai. Ala nang disobba nasida debata gana-ganaan. Alai diuji si Musa do mengelik debata. Musa mencoba melunakkan hati Tuhan. Gabi merpemuati do rohani debata mida bangsonai. Alai tutu atik pe merpemuati rohani debata. Dang nama dok, boy mari torutco bangsoi manoba gana-ganaan. Daung. Alai dituntut do siap bangsoi ikom muba manang bertobat.
Donga saha porsiaon nuaing ahama naneng dohonon ni trupukot tu hita. Do songo bangso Israelina julu di jo jala dipilih debata gai bangsona. Songo din nakita nuaing di jo jala dipilih Tuhani do hita gai bangsona. Didok di sada Petrus 2 ayat sia. Alai margana pinilik dohamu hamalimun naraja bangso na badia hom na ginonggomanna asatung diberita hok kamu denggan ni harohaun ni ibana naung majuhamu sian na hulum tuhaturonna halongangani. Jadi di bagasan Yesus Kristus nunga ditubus sita sian hahulumun ni dosai jala di parmudu-mudu dohita di bagasan tod di perbadia. Asaganu pita akan na jino jala na pinilit ni Tuhani parsidohot memaritahon haburjun ni Tuhani jala marsihohot makaposi di bata. Di baheni tada ni pajak konota di pajuhon doho pamiliton ni Tuhani di ngulutta. Na parjulu ikko setia mahita makaporsyai Tuhani. Holat Tuhani do napatut sisobauta. Artina dang jadi adong aka lebu-lebu tuanga be di ngulut tahun. Nama bay marakut di bata. Manang menduakan Allah di dalam hidup kita. Donga sa porsyaon sipata buido masa songo pengalaman ni bangso Israeli nang dinguluta di tikyon. Allah susabar paimahon partikian ni Tuhani, lumobi taringot tuaka alus ni Tuhani, dia ka pergumulan ni nguluon, gabe pitor putar haluam ma, mardebatahon aka lubu-lubu tuangan masa kini. Isarana, mardebatahon aka paranormal, aka datu, hepeng, termasuk mardebatahon hamajuon ni komunikasi sinuaing. Ay buido tarela ngulu ni jolmai, gabi mengandalkan hamajuoni. Ay nunga serba instan jala praktis tutu hamaju sinuaing. Bui mengurupi gudang aka aktivitas ni hajol mauta. Pola sapiadong padohan, dunia seolah ada di dalam genggaman. Contohna rupaning molo pas male manang memesan sesuatu. Saya do tinggal buka aplikasi, dungi diantar tu tempat. Naing menuju tu seda-seda tuju ape, tong masongone. Buka aplikasi, dungi Roma nama jemput. Naing meeting, manang rapok pe, tinggal membuka link do. Songo ditiki masa ni kofiti, gudang do namar jum. Ala hola buhi do narikot terida, dohot otik badan nai, atar dipakai medisina. HP tu pa salwarna, holan marsalor pedek do. Tersingok nama joi. Jadi ala nunga serba instan jala praktis hamajuan ni komunikasi i, mengurupi aka aktivitas ni hajol mauta. Boy do gabi di pardebata di nguluna. Gabi merosok ma pos nyerohana tutuhani. HP holam mas HP bajir bandang. Boy do pitorpidom akka jaringani. Gabi terkendala ma akka media komunikasi. Artina tuksongo dia pe hamajuan ni teknologion mengurupi ngulu ni hajol mauta. Sayunang madong siya kita na mardebatahoni. Alay ikote tak mahita. Satia makaporsya itu hatay. Ay iba na do mual ni hanguluan dohot hasonangata. Napaduahon, patok do tirota sikap ni simusay. Ima mangodihon bangsoy ang giat marpangulahi rohani debata mida dosen di bangsonay. Artina dakkolan diri ni si Musa di sarihon ibana. Alai diodihon ibana do bangsoi asamalua sian uhum ni debata. Donga saha porsyaon, naik songoni mana kita maradupon akka keluargata, nang akka dongata. Doho mahita mangodihon nasida, marhite akka tangyakta.
Ay taboto do, na margogo situtudo tangyang ni partigor, molo dihaburjuhon. Doa orang yang benar, bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Jakobus 5 ayat 10. Ido na juppa kita diturpukon, gabe disudati di batado uhum na tubangsoi, ala tangiang ni si Musa. Atong hita akan tinubus ni Kristus, setia mahita makapo si Tuhani. Pasiding ma akan lubu-lubu tuangan, manang debata gana-ganaan. Ingok mahita dipatik perjolo doho paduhoni. Naso jadi marakuk bahinot ta debata, jala naso jadi sumanot ta manangahape na di portibion, yanggo tunggabe sisobbaon manang siuluatta. Alai ikon holat debata di bagasan Yesus Kristus do sisobbaotta. Dungi tadadoti maparsawaran na dinggad doho Tuhani, merhiti aka partangengatta. Jalatong ma tau dihod ditangyak tabi aka keluargata, dongata nang humolyak kita, asarap taruli diasin rohani Tuhani. Amen. Martangyang mahita. Muliate mali Tuhan dihatam na kubigi hami, asima roham, say marpamuati mahomi da dosa nami. Jala tugu-tugu mahami, asa totong setia mangihutoko ko. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amen.